نكملو هادشي هذا. هنا اش كيبان لك مثلا هنا جوج خيوطه من هنايا دايرين ها، كتبان لك هذيك ها هي اللي قلنا ديك اللي كتبقى تدور بحال هكا، ها هي ديك العبارات شتا هنايا فيها ما كونتاكت كلوز، هنايا فيها العبارة تاهي فيها هنايا اون سين كونتاكت كلوز مسدود، هنا ما كونتاكت كلوز. هنايا هذيك اللي قلنا عليها شتيها اللي هضرنا عليها قبيله، هاد لي طون لي ريزيستونس لي مينيموم دو طون. هنايا غيبون، هنا كلوزد مسدود، هنا اوفر، هنا ترافر، هنا اوبن، هنا اونسين كونتاكت كلوز. هاي هذيك لي طون لي ريزيستونس، هادي هي انا نوري لكم هنايا. هما هادو كاملين اللي هضرنا عليهم هما كاينين هنايا اللي هضرنا عليهم قبيله. Pour le départ de ces tests, le premier test, test habituellement réalisé sur un disjoncteur est celui portant sur la résistance statique de contact statique en position fermée, la résistance. Les contacts statiques est déterminés en injection un courant continu. يعني ملي كدير داك سميتو راه كيدير لك واحد كورون كونتيني مستمر ديال فورت انتنسيتي، واحد القوة pendant que la tension est mesurée avec d'autres couples. هما هادو la tension d'autres couples بحال هكا كيتبرونشيها البوطو ديال الضو. L'analyse des contacts de temps ouverture et fermeture des contacts. هذوك fermeture ouverture ديال الكونتاكت محلولين مسدودين. Les disjoncteurs دوك permis de valider les performances. الديجونكتورات يسمحون بفاليدي performance mécanique. دوك لي performance mécanique كتبقى تورك على هاد بحال البيسي. Les différences entre chaque phase ما بين phase و phase doivent se situer خصهم يكونوا dans des limites définies. هاد ليميت واحد ما يفوت واحد. comparer les résultats يعني يقارنوا النتائج. les mesures des usines عبارات ديال الوزينات ديال المعامل او d'intérieur permis de refiler de tendance leur l'enregistrement يعني du courant des bobines. هما كاين هذا ملي كيبين لك هنا من العبارات ديال الانجستر ديال لي بوبين. L'ouverture des fermetures informe sur le mécanique et sur l'état mécanique et électrique. يعني داك هادي كتكون واحد البوبينه هنايا كتكون واحد البوبينه هنايا ديك اللي كتحل هاد واحد ديك اللي قلنا هضرنا عليها قبيله، واحد بحال لاكس كيتحل تحت. informe sur l'état mécanique et électrique ainsi que l'état accrochage, la tension minimum ديك التونسيون الصغيره de fermeture ou d'ouverture ديال الحلان والسدان. de diagnostic des disjoncteurs ديال القواطع et aussi
mesurer حتى هي كنعبروها pour vérifier les سي باش تقلب هذاك لي سي de fonctionnement en saute tension. يعني ملي كدير هذاك لي سي saute tension يعني لي سي كديرو قاطع داك الكورون من هنايا. de fonctionnement en saute tension زعما كاين la mesure sans tension زعما كاين قاطع الضوء. la mesure de la résistance العبار ديال la résistance dynamique pendant l'ouverture et la fermeture. حلنا سدان informera sur les mesures sur les lisures. كتبين لك هنا يلا sur les lisures خط احمر انا سميتو sur les lisures des contacts d'arc de plus la coupe de déplacement des disjoncteurs déplacement des disjoncteurs ودوك لي كوبورات كتافيش لك هنا permet de plus la coupure de déplacement des disjoncteurs permet d'évaluer les paramètres mécaniques ما هادو هنا كتافيش لك هذيك اللعبه paramètres mécaniques mécanique la vitesse السرعه le déplacement en total l'accélération السرعه et en une course واحد السباق بعيد شوي بعيد مزيان دابا خصك تقرب دابا كنت ستيفن سيجل ياك والله صافي